Sırasız Komrat kasabanın primariyanın nasaatçılarının oturuşunda temsilcilär baktılar soruşu, angısı baalıydı vermää teni Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıına 49 yıla 4,5 gektar er, angısında bulunêr dolay sport kompleksi. Soruş dalgalandırdı çoyunu. Если мы не передаём эту землю, то Eer biz vermäzseydik bu eri, ozaman bakannık komiteti vermeyecek bu topraa kullanmak için. İsteerim sölemää, ani biz onu baaşış vermeeriz, biz onu vereriz kullanmak için bakannıına 49 yıla. Kullanmak hakkı kalêr primariyada. На 49 лет право собственности земли остаётся за примарией. Мы должны, наоборот, не препятствовать, а дать возможность, чтобы они зарегистрировали. Biz sade superfiţiya annaşmalarını yapacez, angısı verecek bizä kolaylık sayıya koymaa bu obyekti da sade kullanmaa. Onnar ne sataceklar onu, bişey yapamayaceklar. Olmarsaydı nasaatın kararı, biz diil lääzım köstek onnara koyalım, ama verelim kolaylık, ki onnar sayıya onu koysunnar. Nasaatçı Stepan Kara nışannadı, ani vermää sade topraanın bir parçasını, neçinki kasabada yok municipiyanın boş erleri. Ki lääzım olarsaydı, var nasıl olacek yapmaa nesä soţial yapıyı kalan toprakta. По факту нужен сам стадион, трибуны. Bendä başka variant, bakannık komitetinä lääzım stadion, o bulunêr barabar başka administrativ kurumnarınnan bu topraa yarı payında. Biz var nasıl verelim onnara kullanmak için yarı eri, yarısını sa brakmaa bizä. Buna Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıının öndercisi Sergey Stoyanoglo getirdi kendi argumentini. Часть спортивного зала расположена Sport odanın bir payı bulunêr primariyanın da erlerindä, Gagauziyanın da erlerindä. Onun için erlän biz bu takım çözärseydik soruşu, ozaman sayıya koyamayaceklar bu obyekti. Тоже зарегистрировать этот объект. Dolay sport kompleksi kaplêêr üçüncü eri devlettä kendi tehnika bazasına görä. Saat 6-dan 9-adan stadionda geçirerlär derslerini türlü sport klubları hem dä kurumnar. Orada sıra-sıra lääzım kurmaa koşulları sportçular için hem dä gözletmäk için tertiplemäk uurunda, nışannadı Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıının öndercisi Sergey Stoyanoglo. После 5 до 10 там будут заниматься опять люди. Saat 5-tän sora 10-adan zanaatlanaceklar genä insannar, ama belli olaceklar istemeklär dä. Onnar lääzım gelsinnär sport ayakkapılarınnan, orada diil lääzım gezilsin ne köpeklärlän, ne dä kedilärlän, ne dä nesä sevgi uurunda buluşmaklar. Bu sport obyekti o çalışsın deyni, orada lääzım olsun tertip. Te biz bakêrız bunnarın ardına. 16 nasaatçı seslerini verdilär, ki superfiţiya annaşmasına görä vermää Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıına kullanmak için topraa 49 yıladan. Zinaida Kanţer, Polina Barbova, Aleksey Gerçuk, RT Haberlär.